Entonces, ahora vamos aquí a Jalapa. Estamos aquí en Jalapa. Sí ha habido, digamos, una estafeta que ha tomado alguna agrupación, es Bantú. Bantú, que quiere decir, en general, pues una familia de lenguas africanas, ¿no? Que reúne varias lenguas africanas, eso quiere decir Bantú. Desde el 2010 están activos y están haciendo música pues muy diversa dentro del género afroantillano, y pues le han dado también sabor en la noche aquí a Jalapa, que es algo muy importante. Bueno, claro que pasó la pandemia, está la pandemia, pero seguramente continúan haciendo sus grandes proyectos. Y vamos a escuchar ahora con Bantú un tema romántico que se llama No te vas de aquí, de Pepe Pez González, y el arreglo es de Ricardo Micho Rodríguez. Actualmente Edgar Yair está al frente de Bantú, y a quienes escuchamos desde Jalapa al gran grupo Bantú. Que he besado, los sentimientos que por otras he inventado para borrarte de mi mente y mi pasado. Que pase el tiempo, todavía no te he olvidado. Dejaste tu amor en mi pecho bien clavado, y aunque he intentado no he logrado sacarlo. Porque siempre que estoy con alguna mujer te vuelvo a recordar, no lo puedo entender. Yo quisiera borrar de mi cuerpo y mi ser esos besos que me han enseñado a querer. ¡Rumba! He probado muchos besos pensando en dejarte ir, y por más que yo lo intento, no te vas de aquí. Que no te vas, no, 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 y tampoco te puedes quedar. Ay, pero vente pa' mi casa, te lo ruego, mamacita, que contigo quiero estar. He probado muchos besos pensando en dejarte ir, y por más que yo lo intento, no te vas de aquí. He probado muchos labios, he probado muchas bocas, pero nadie ha logrado hacerme sentir lo que tu cuerpo me provoca. De marchar, adiós, que te vaya bien, y si me haces falta, que
lo aprendí de Porfi. He probado muchos besos pensando en dejar